Sen bak keyfine. Ulan ses gelmiyor da bu nasıl bir mevzu? Hanımefendi çok teşekkür ederim. Gerçekten yüreğinizin yanaklarından öperim. Alacaklı gibi bir duruşun var senin. Alırım onu böyle elime. Sağ sol yanak öper geri yerine takarım yani. Arkadaş 30 gün aynı tişört giyilir mi ya? Bak bizim şeklimize ya. Bak güzel kardeşim. Ay canım benim, bir dakika ya, bir dakika. Kendisi gerçekten çok güzel bir bayan. Kraliçem halen burada mısınız? Sezar mikrofon sende canım. Ulan millete iyilik yaramıyor arkadaş, nasıl olacak bu işler ya? Buraya gelirken ne düşündün de buraya geldin? Polis var, ananı avradını her tarafını